Hello everyone. Welcome back to Lingoland. In this video, we are going to learn 30 linking words in Spanish with examples. Let's begin. Y. And. Quiero pizza y ensalada para la cena. O. Or. Puedes elegir entre pizza o pasta para la cena. Pero. But. Me gusta bailar, pero no sé cómo. Ni. Nor. No me gusta el café, ni el té. Para. For. Voy al supermercado para comprar alimentos. Por. For, by, because of, through. Pagué $10 por el libro. Entonces. So. Then. Terminé de estudiar, entonces salí a dar un paseo para relajarme. Antes. Before. Voy a leer antes de salir con mis amigos. Después. After. Voy a ir al gimnasio después del desayuno. Mientras. While. Puedes hacer la tarea mientras yo cocino la cena. Así que. So. Hace mucho calor, así que vamos a la piscina. Todavía. Yet. Still. Todavía no he terminado de leer el libro. Aún. Still. Mis papás aún están en el trabajo. Por eso. That's why. Estudié mucho, por eso aprobé el examen. Hasta. Until. Me quedo hasta mañana. Pues. Since. Well. No puedo ir al cine, pues tengo que trabajar. Aparte. Apart, aside, separate. Villa ha sido renovado, aparte de la cocina. ¿Por qué? Because. No puedo salir porque tengo fiebre. Aunque. Even though. Voy a salir a correr, aunque hace un poco de frío. Además. Additionally, furthermore. Me encanta cocinar. Además, disfruto experimentando con nuevas recetas. Sin embargo. However. Quería comprar el vestido, sin embargo, estaba fuera de mi presupuesto. Por lo tanto. Therefore. Estudié mucho, por lo tanto,
saqué buenas notas. Por otro lado. On the other hand. Me encanta la pizza, pero por otro lado, también disfruto de la comida mexicana. De hecho. In fact. Me encanta viajar, y, de hecho, estoy planeando mi próximo viaje a Europa. Sobre todo. Above all, especially. Soy fanático de la música, sobre todo, del jazz y el rock clásico. Ya que. Now that, since. Voy a llevar una chaqueta, ya que el clima estará frío. En vez de. Instead of. Prefiero el té en vez de café por la mañana. De todos modos. Anyway. No puedo ir a la fiesta, pero te enviaré el regalo de todos modos. Por último. Finally. Limpié la habitación, organicé mis libros y, por último, apagué la luz antes de dormir. En fin. In the end. Quería ir al parque, en fin, decidí quedarme en casa. That is all. If you found the video helpful, do share with your friends and subscribe for more Spanish lessons. Until next time.